Bengong semetoné di Banjar Tegal nepukin bungut ci. Metingkat. Misi gantungan tas kresek, mik, mik, ci, mik, ci, ci. Waduh. Is, oh, kirat kéto nih, Mak. Matur, matur, Pak. Ada beteh nih tok-tok dulu. Sisi nolih liman pragina. Tolih, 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 tolih. Ada di center the mix, yo. Aduh. Hek. Hek. Adi kéto munyin mix ini. Hek. Hek. Milu cang tertular benci. Coba, coba ngomong. Hek, hek. Hek, wang. Hek. Hek, wang. Hek. Ya apa kon? Uling tu. Adi cekedek. Nggih, mayu. Matur kén semeton sami. Nyak uwine mayu. Hah? Nyak anu pemeten. Apa? Anu pemeten. Anu pemeten, anu nak nguling mayu. Anu memeten. Nah. Nah, nah, nah. Ada apa? Memeten. Ada pebesen. Nah. Ada nak ngorin. Nah. Apa pebesenné? Sing nani liwat kén karpet. Tadi gitu. Nak karpet kan masangkan. Di luar area karpet urusan pribadi. Wis di jaman karpet kéné warnané. Bin biru laut, bin biru dongker. Ing nawang degradasi ya, ini. Garasi. Oh, apa garasi? Dek, naik artinya memuai dari tua, muda, muda, wuh. Oh. Artinya itu, wuh, berarti, wuh. Oh, degradasi. Engkén pebesané mara. Do liwat kén karpet. Liwat kén karpet. Dia liwat kén karpet. Resiko tanggung sendiri. Oh, gitu. Au. Au. Nah, itu macam. Oh, gitu pesannya nih. Nyén pesan? Di belakang. Panitia. Panitia. Nih selem tuh. Nyén selem. Tuh. Sing selem yang mau lakon malu, ingat nagana sing selem. Engkén. Nak lekad ngudul. Oh, lekad ngudul Pak Pepi itu. Oh. Mak, tidak kan ing ada inkubator. Maksudnya? Yang lahir muda kan masuk ke inkubator. Inkubator. Yang bilang nak ing ada inkubator. Menengken. Unu di cang. Oh, di bungut pohonnya. Oh. Pang ngalang lebeng. Pang. Cang ditu alih ja Pak Pepi, ya malu di parkir cang tuh. Swastiastu jero. Gitu. Paling cang alih sing ngantung baju nih. Baju gitu. Ini maksudnya nak udang kok yang kambang. Ada udang kan tayangan ini. Pada panitia. Ada nak nyengkik. Sudah disilurang miknya. Ganti, mat, mat, mat. Pengat-pengat miknya, angcan sange pengat ini. Oh, wah nengok Pak Pepi dong. Pat warnan udang jak warnan kulit nih patut. Kulit nih warna batik. Udang nih warna kulit. Baju nih warnanya nak sebenarnya itu merah muda. Oh. Akhirnya nasak manggis. Ih, ngawang nak bapak, nak bidan nak unggah nu SMP. Oh. Cang manulin inu. Engkén. Jiwa patriot. Maksudnya? Jiwa kesatria. Engkén. Jiwa kepemimpinan. Maksudnya? Demen pramuka. Makanya jadi asal baju putih, baju apa, saluknya tetap baju pramuka tadi.